Góðan dag, kæru vinir. Tíminn líður. Hatturinn minn orðinn svolítið skældur og beyglaður. Og það er vegna þess að ég er ekki að geyma hann mjög vel. Við látum að duga samt í þetta skiptið, en þetta er nú ekki erindið. Heldur það að reyja það upp fyrir sér og ykkur að 2018 skrapp ég yfir til Liverpool eins og við mörg vitum og þar gekk ég götu sem heitir Penny Lane strætið, þú kannast við lagið. Og þeirri leið á einum stað er garður sem einnig tengist söngum Beatlana og það er söngurinn Octopus Garden. Og þangað inn fór ég og fannst þetta merkilegt að koma til og allt saman það, en garðurinn sem slíkur hann er ekki merkilegur, fallegur garður allt það, en lítill sig. Og hvað þessi garður var nýttur í veit ég ekkert, en sjálfsagt er þetta bara venjulegu viðkomustaður, bara gangandi vegfarenda sem að setjast þarna við borð og kannski með eitthvað nesti og upp undir nýja skó. En þarna þennan garð semur Ringo Starr sitt fyrsta og sitt eina Beatlalag svo ég viti til. Og það er eitt af þessum gömlu góðu Beatlalögum sem við erum enn að hlusta á og höfum enn ánægju af að heyra. Hvers vegna Ringo var ekki afkasta meiri tónlistar eða tónsmiður en raun ber vitni veit ég ekki. Og ég hef nú stundum leitt að því líkum að það sé vegna fyrirferðar Lennons og McCartney. Að menn hafa nú kannski bara ekkert, eða hinir hafa ekkert lagt í þá. En eftir tíma Beatlana þá fer Ringo að gefa út plötur og hann hefur verið að gefa út plötur reglulega frá þeim tíma og ég held að 2019 sé nýjasta platan sem hann gaf út og þetta er allt saman alveg prýðist lög. En svona geta hindranirnar verið þegar að svona einhverjir eru hópnum verða svona rosalega fyrirferðarmiklir. En þetta er auðvitað bara mín svona ágiskunum það mál allt saman. Hins vegar söng Ringo Starr nokkur Beatlalagan og þau urðu til jafns við öll hin Beatlalögin vinsæl og við erum enn að njóta þess að hlusta á. Mér datt þetta svona í hug að rifja upp þessa ferð inn í þennan garð. Því sjálfum fannst mér þetta nú bara býsna skemmtilegt að koma við þar og ekki væri þar mikið að sjá, en ekki nema bara þar sogaði maður andað að sér allir þessari merkilegu sögu sem tengist þessari frábæri hljómsveit sem við enn erum að hlusta á og virða. En við skulum skoða þetta efni, þetta endurtekna efni og ég trúi því bara við munum hafa einhverja gleði af.
ágætu vinir. Við erum ennþá hérna á Penny Lane strautinu. Ég er hérna við garð sem heitir Octopus Garden. Við munum eftir lagi Ringo Starr sem hann er með á Abbey Road plötu Beatlana sem er síðasta plata Beatlana. Og er eina lagið held ég sem hann á Beatla-plötunum. Og þessi garður hérna heitir eftir þessu nafni. Hvort hann tengist söngnu þekki ég ekki, en allavega er nafnið það sama. Og við erum akkurat stödd í þessum Octopus garði. Þetta er nú ekki stór garður og kannski ekkert merkilegur nema fyrir það ef svo skildi vera að þetta lag sé svona tilengað þessu. Það er allt merkilegt sem Beatlarnir gerðu. Það hefur nú sagan sagt okkur.